Hola, vamos a hacer un video sobre este. Este está muy chido, se hace recomiendo porque está tan chido, así que empecemos. No empieza. Aquí empezamos. Bueno, se supone que tienes que curar a estos, así que quitarle su nada uno. No se quería bañar y pues, por eso le puse acá. Quitarle los ojitos. Y le damos una tierra. Bueno, ya. Ahorita. ¿Será? Vamos a ver. Mentira. No puedo agarrar. Mira, tengo que poner. A ver. Ahora le vamos a ver una imagen. Y eso lo termino. Bueno, este ha sido el video de hoy. Espero que les haya encantado y pues esto fue todo. Bueno, ya, adiós.